iguru y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokerio y'abayibuli. Kigima umwanchi umurigeria vegetaseni kia Ndizi TV ne mambingia na ndeto kumira na asumurubilio wensa kia bona mambia sturubiri wikirano kwa neke mnango kumanya tole aliabeteka gokolekana kora chinga kitobete togotigana buli tukuligoro goika mambia ya bono iga boka. Good morning umwanchi umurigeria ekeroliri tukoria Jumatano togokwariga bena sumurubilio wensa kia ekerturabeto kumurikira amangana mange kera sentundi ntangani turakomanye narayi agendete gokorekana asense ya Kenya nabo igotukoiri bagaria bene gosangana intwe ya masemo tokoiri bagario gotura abantu babiri batatu basoye asumurubelio obwensa ke pini location yago tomanyinga yokugwati umurubeli koru nabo igoli tukeriga nkayi okolibwatera koru katumetenga litukeriga lya Jumatano niko tokumurikira mangana arengete chisemi metenga bono mwanchi murigereria abana babiri bakwirananga asumuti mukomokeigo aborokia no bale igo sangana inte otomanye ayuno morokia umuti mukoyo mokeigo nkayi yokubwatiri umurobeli bwensa kia korwa so sensemerie mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Nabiga sinambeli simi nabugusangana intwe olike ujumbe ya genke ase namba ya 0792192834. So sensemeri ya WhatsApp channel ya Ndizi TV News Digital obekugotokwanira mase ya mamashabiki itonspi Korase county ya Kisii, county ya Nyamira, toko barigane bene, tarikuwe bachi county chonsi, emerongene, naisano, naibere. Boka so asumurubili wensa kia bono mambia. Boigo, amashabike ito ansipi, korwa chinse chiri chama iko. Eligane li bagalia bene, li ukuimanya, ni ingi kagane tako korekana ase ense ya Kenya. Na inupini location yino, tumanyinga imukubuatia umurubili korukwendo mwanchi umurigerelia. Ritkoria rero nimbwate the lion himself in the house. He's back. Yaona kirotoro cheka iga kumanyanga kingdom acting kegima. Kumanchi muri yatamwali gani bene arato manyinga kayari ngomuti mukoye iga. It has been long. Tomu manyinga while he was away. What happened? Ritaria nekerubo Frida na ryokaneke mna chibi channel yogi yagwikira sola senchira ya bene na renya nchama Abigail. Na nchenkoro kwa job maangi wakire buya Frida. Wakire buya. Niko na abagingo genda sumuti muko oromo kekegima. Naona abagingo ganinga bamenta matuko make. Asengencho umuti muko nigo bagogwansa. Iwa konyara kwebwato kire. Yatina baginkwe bwatoka. Eringa Frida amaete ko komena oboke. Konyoranga ningo chaka komena ne kiare kemu. Okolera omwali bweli tukonye nakachuba kwa bwatoka bako gima kwa bere osoa asechubeli oboke. No ligeli bali bakulia yogurt. Asengencho ejenzi mara manyo oboke ngwansa bole abawane yogurt. Frida montago bagago chaka kochora nestro. Abochora kangura alina gastro. Lakini omwali bweli tukote banga let me be myself. Obagago so mogimo ko boko. Aye biaro ko. Likombi. Askal no mancho muria on
Ndizi TV ni mambendengia ime yomoroberio bwensa kiasa na benko baso mutimoko omoke kolende bono nabeire ginkoira na bene astrabe tokubwaterana naende asentunda yende yo mwaka elinda kwene kingangu komanyitole ngogose mitole na boigo goko kitole ime yomoroberio bwensa ke moroberio chirenkuma ime na isiko yorogongo ruagusi aseigo andonsi ase ototengerete boka soa ime yomoroberio bwensa kia turoyo motro babererinde tobetoko balibwa elimo ime yomoroberio bwensa kama mashabiki tukurase county ya Kisii kitutu chache south kitutu chache north ase bunge lya bobasi bonchari ensemenya libali masaba nyalibali chache machoge borabu machoge chache mwensi sauti mugirango ntari kobeba so ime yomoroberio bwensa kya imambia yabo no ase boigo amashabiki tukurase county ya Nyamira county ya Nyamira bunge ya borabu bunge kitutu masaba ki ensemo elia ya not mugirango west mugirango mwensi so ime yomoroberio bwensa kintari kweba mashabiki keito korwa sechi county chitonchoka naine Homa Bay Migori Nakuru chi county chonsi meyense cha Kenya tari kweba ense cha Kenya omochi omonene ore omochi o Nairobi boigo so ime yomoroberio bwensa kya mambi yabono chinse mochiria chama chemumbu bakora wa nomonyakiro mashabiki Kennedy Gisemba boigo so ime yomoroberio bwensa kya mashabiki chobe korwa senseria ngombo America ensemeria ya Texas Dallas ninkomweba Elvis Omboto boigo de shabiki namba ito ayemo korwa sechinse mochirio ensemo area yense ya Canada boigo nturi komweba Shem Kiburi oyo twakilisha asenchira bene amashweto korwa sense mochiria Doha Qatar Bahamas mwensi Dolphin Mora mwensi so ime yomoroberio bwensa kikoigura malio giaya abeire gagosoa asembeo manyanga omoroberio bwensa kya obeire gogo chaka asega na utobwa tutara somtanda ito Facebook Ndeze TV News digital asense media YouTube Ndeze TV News obetara asense media yomtandao www.ndezetv.net astonyara chinse meronge berna inye amatuko atano nabere ye weekend ambaito SMS ni 0792192834 asego mwanchimu Ndeze TV utarachaka bene somoroberio bwensa kimambia bono ni gotoko batukuligeria lingana lenya sa stora bitoko soma kurwa segetabu ya Zaburi 143 tosome gosoma kwae umustari ogatano nigo nko inyora ama otocho soma kurwa segetabu keria ya Zaburi emia mo emerongo ene na isato akengese igya 10 ni yotebanga inyorokererie imanye ogokora uwanja kwao ekiagera naye Nyasaye one tiga omoika umuya ondaye asenchera endonge Zaburi emia emo emerongo ene na isato ogosoma kwaye wa 10 yotebanga inyorokererie imanye gokora uwanja kwao ekiagera aye na Nyasaye oye one tiga umuika umuya ondaye asenchira ere endonge osoma kwetikola lero wabere gotwa ogosemeringa mwanchumurire Ndeze TV otaraba gogokora kende gionsi ogokora nebwendrete obe gokumutangania Nyasaye abe gagokora nabo igokonekinga ngokonyare ase obogima buwao asengenjo na mange tuwetera ntuguna mwanya bantu nebitango ebingi kolende nto ikorora byonsi kolende kitumobere Nyasaye bosyo nigo akoba gagotora ekina kingo basaba imambi yabono otarakora kende gyonsi mutanganie Nyasaye kuna kusoma kweli tuko lya lero. Amen. Yes Frida. Kiwele wana njembi yandeke gima nindena mogoko asukuira na ime yomoroberio bwensa kya ama iga konyora andire amange ama iga gochaka ama iga Frida ama iga Abigail ama iga manene ama misment ya manene kigima na yo muligerelia Ndeze TV kabisa ama shabiki cha mange ndocha bange bado watenga job kolende na habere ginkoira na welcome back asante sana alito tetemete kero moga kabwinga
bakoirana ocha naga saga job we have been teaching you this abiga rero job tari konyora morembo nya tachitina gasaga maitega saga ka toli koro kikero monto abagaka bangaini nigo egento kiraga saga saime ago karingani nabakubwata ko abegete gunime ago ikanyombalia nali ago chigwasyoleria iga abagaka bangaini nigo muroberi wensa kibuno kwera nkonyora muraga saga kaino toli koro kimurigereria Ndizi TV abunda ise ocho bangaini toka kwango chere kwa wotumeka yes kalenda wa ile yoawe na mangana manga yetekago korekana donyorte Gen Z moja nensemo ya Gen Z ore ose millennials enyake njena isire kogoka maino ntigareti makeiga ayambwate naye geteli ndo chingero soker muno yo nyama squeezing ngota kunore bori amo ndo chinga ngo chananyo njenya maweke ichinsa isana amangono go fry kaka fry nje ya tinikoli rero fry yaya njenya ma eyekire etogatirie gaika etogatirie tumanyango nkeke bako ete Gen Z Gen Z bana around yeye batora kiria mangana actually serikali anye nabantu babe bakuminyokie serikali Gen Z baka yabe kirenga serikali go ikeitabe actually a finance bill nero yaberige koleta liberera kurukwa gacheto mutimoko yabere Gen Z babere bagwesoke kira chinga kibago korokorobekana actually ritkori goromba bete bakorali benenga goikabeso kiaso wonga baikira na sense media parliament and toro ritkori gor actually mbaikira ne tororo baka make sure nga basoire bakaime anonyere ndenga abande mbaroro babete bagosiri ubugima bwabo togotomengora ite abene gochia ase chia mate chiri chasiriti abamwabo ase abasai kigima babete bagosiria ubugima mabwabo asukurwanirero mu Kenya lakini gando Gen Z babete bagonse kya buri tukore igoro basa ite cafeteria ya parliament endagira yarengega metinjara barege by the way likula ile chakula mbaya sana maite babera tebanga occupy parliament abanda kaganego sorry kolende igorondo betakoranga bachakire goika ange busiko bakabako buna batebanga igoro wikatoli lunch parliament ene nawo chenga mbabete bagasomba ka ime bungeria kabisa na robete kagosoka ne yanga yo mu speaker ebarasi ekarasira chibarasi njerasira chininge baito chibarasi gosira tokarara bakubolia online nga breakfast farasi wa inakula nini wewe kwanza bakanyaranga basai bari ba Gen Z bari babwateto riri barenge gari rumande bakotera koruga ari rumande hatanga tunataka wifi tunataka yogurt tunataka smoky Gen Z na ndoko nyolinga to amanyirenga abanda manaji amatuka maega nigo bale kogenda barobekana karba kole korobekana bamanya chinzo chamarogoba nali bakoranga ninkinko bogoli gochika ntwaro chenga no amatuka kale naro boletie sign post ili kirenga tomboya street kole ndigoro nigo naro chinga abale korobekana ege bangete nyoranga omonto ase akabuko kali kaya niga bwate Del Monte niga bwata ga smoky ni bwata kagena timatinga abaiboli ni nufuda mwa pakeleti abana bendagira ekyagera bebangete Gen Z na bantu bakwebanga by the way kwaro chenga bakabare kokonya basigari babatebi ntoma etenge moire lichi kumotoitera kindi atubakonye gyageranga korumambi murasi bano na mache biso Gen Z by the bakoreta bake soda batane chitambura chiri basigari ekina kieke gori kebangete by the way actually matuka maega banta bange ba maitenga okorobekana no kwaraila but Gen Z batebirira ngati mukabono now you can retire in peace no tore ni into chinguru ni into tobwate chinguru bono ni cheito baso kirebene by the way actually ndo Kongo kina Gen Z to maitinga ntribe kyakurwa barabu yani ebago interactive na basani una bamwabo akonyaranga bae onyana gosoka basokire onyana gokonya na bakonya ni raba mwabo ekarukuriye nonye egent actually batatu gore
printete chi post chiri akonyara like omusauli obo beteka gusira Rex Masai akonyara ba printete chi amasakara gali chi poster chiri bone bako enda onye ni gali erikire Moi Avenue bana antigali Rex Masai in remembrance of their loved ones. Kulende ensemo ende yale kongoki ne yale kuika chinsemo cha Zakayo shuka tolchenga abasai korwa soro kongorwa Rift Valley bakalinyo musayo wa makabeki yange mbaliri obo muroli Zakayo nabacha ndetese ikamrida filo naro chinga bako mwebereli ngakora nje Zakayo ika ekarata gweteke gusi ani atagweteke songo nkaigunga bachage kwana emonolionka Zakayo nyemune Actually, Gen Z are very creative. Chi tactics bare apply gali chinga kibakorobekana. Creativity yabo yabetege korokana. Actually kwanyare na babungi bako tabangane content bakorigi. Tari content yoka. Abantu bari naturally they are intelligent. Naturally they are creative. Okonyara Gen Z ebitabu mbiro rochisete bukujitwa gakolire high school. Ndo bate tumbo lisilo shiba, ndo abwate kigogo, ndo bate mistake meya. Okonyara ebitabu biri na bibiri bari ku apply bono live. Ebintu biri tware ko soma gari high school. Okonyara bari ko birirete ne government yabona iga. Akorende Frida bikorombire tubona tukogikiria asemambi yabona nigo torochinga wiki ya echa nigo kurobekana kwabo kwarenge okomorembe asikulinde goro twabete koranga nige bikoro bitari byokogoki byabete korokana nindo chinga nigo bacha kurobekana kwabo asenchira jomorembe kulende gyochikoraga chinsa chamugaso timati na senyenjo yogwetikwa kumuswadoli na kikiagere tabakagechigwa kulende mbabete bagusalia enibo yakerengo kigoro astawete koranga chinyomba chia babunge nchiabete chigo sambwa ndo abete koranga no babete bagosoa ase ebunge mbabete bagosalia na kobuna ebiroko nabo igotokoranga boige amagacho a Uganda bose Uganda Towers bose amagacho alikere Uganda nabo nabete gago saligwa ebikoro bitalenge ebironge kigima nonyanga nokorobekana kole anseri chiko tigo korobekana okwokobe okwomorembe Frida timatinga inkira gukonerengani actually again tonda tebe Gen Z kyabetegi kubagecha mbagwa tokorobekana kwomorembe especially at Street area Nairobi alongside Parliament Road konyaranga abanyanyimbo koramba etwe ogochika babe bakurusi abantu gari because nga ababungi konyara bakolda mangana bombaga nitikosoka so bakaranga Gen Z nabo baraise ku attack ababungi bali so bagachaka ko baruta masasi ikikageranga abanta bange usaba saibande bagasiri ubugima bwabo isiko gali ikika bageche mono bakabakariye cinjira cyo goso Parliament sekolende bwo tugusaba abanyanyimbo ekinga kichiria bako bakone kinga ngo seberekania abantu barasokorobekana babe bagotumeka cinjira chire azerichi konebanga numuntu oberega kone kinga oberega koba akoreta kibura buru tebwendra timwe mukumu agagosiru imabwaye nebanga ntubwata masasi akurkunga rubber bullets muntu nabako bagakora so lakini talia masasi ali guito muntu nabo live bullets nengana yalenge ejogo ichania kegima se kolende Frida tochenga umurabwense Dr. William Ruto nabetika kwesokya kali nobororo obonene ngira gukonera ngoro enkwana yae Andi yangu anauna Gen Z andi niwe wana morali. Umuraiwense by the way, ekaro ko compare speech yo Umuraiwense aneri yo kabero Umuraiwense Uhuru Kenyatta. Sometimes ngororanga Ruto by the way no mwene nwarake. Like ataki kubend. Ekaro ko liye nona se nkwane eri yaye. Chinsa chirede taga kwana
yani teritino ni dakika yemo yo gutuma magombo oche saba Kenya bali basireti obugima bwabo instead arugete Gen Z chi criminals like chi criminals nchi so kigo tete abo ene bwabo like tigai karansense aligererina naki aba Kenya abegento bagukwana ngo make kere sense na betega ko sai go seteri tukoririria sande yekere Gen Z beso gatigali nyaururu agateba ngabona tikatoyire libageri gatokwane nyare tukulia rere batebete ngukipa bare State House lakini yekere so gatigoro actually takwa netigendo kera abege ko make Gen Z batige kurubikana instead nga yaba inside mono asomora ibwense osomora yonde bwensi asokora no bwene tawekei wategerera abantu inyoranga abantu abaigana bagocholete ogasobise igonere buyekera abantu bayigure nga bamigekire even if you have the power abantu mbabwate chinguru gukobwa by the way ni matenga engana bwege abere konekinga abasaya babwate obolemu matenga ekatokulirenga Gen Z ntubwate abamanyi ao bamangana bakuligiringa ebigori lakini kolende abange niko baberote abanga Gen Z niko bachakira mwaka bali babete bakwiburwa egati umwaka 1995 wekira ange omwaka chiribu ibere 2010 apo igo ekuna kekegoli ndegero kuligelinga ekegoli ekero bachira se chiskuru mbanga intutu wasomerete lichikolikoro babere bagosomigo gwetera lichiko liyo mwaka wechirubere ne 2010 constitution ekero babere bagosomana kumanya iko bwato manyi igoro yobosibole bwabo as koranga lichikotenga the sovereign power relies on the people igona kyo kwaro chenga babete bagwesoki babwato bole mwete ntweke goli kiligeito litu alikorobekana bida energy ntungu ekosa tu arenge atali tina kobeka ingegeito ninche na bande ayole nsemo Frida kabisa oikomurieli ondizite bamanya mangana ya buya so ngokwa konyoranga sinye twasomete lichiko lirikoro ntu abwate bumanyo bo Frida nganto bwato bosibole to amatenga chinguru cyonse ikyo arengo atsomora ebwense kinwono bamanyirenga no era abanyimbo bali niko balenze mwana inchi badere kero korigereya abantu abange bakagetenga Gen Z yega terasoma finance bill akero korigerera no murayibense kero litkorirwa baraliti benenga ebinto mbiro babere bakorusia like ecolevia se chi product chikorosi gwa sense ya Kenya nende bakatabanga barusiri ebanga sense moyo mugati I saw Gen Z bakoenda into details baso make bunga seke bungo nende ba explain it omo Kenya nga ekeningi community matekero to beto batabanga to ikire digital world nende konyoranga finance bill yenko bekwera sense meri mitandao na mostly Gen Z to gotumeke mitandao igonga nkumanya torenga serikali yeye ngike bangete maito mungina iskogali abara beta understand finance bill nke minute lakini Gen Z mbama etobo gimabwabo mbama etena kiba struggle risk ogali koli chigasi mbama etenga ngake finance bill ye egu affect obugimabwabo directly so bari batabanga Gen Z bari sponsored actually mbaene kyanga Gen Z ondeta yoko ba sponsor nigo bago soka ni chinguru chiri babwate se kolende bana tugusabanga serikali ebege gotegerera ebiriro byaba Kenya nabuna wika gotebanga nebwenrete omurai tabanga ncheke na kintenenerete kolende tako baga gotegerera ekiriro kyomo Kenya singincho omo Kenya nere obete gako mochora sigo mochura TV kakwirili bagali abene obege gosanga 90 annamono igoro ya mangana entertainment yense yaicho ya Kenya entira ya bene gosanga 90 ngwetera asomtandao on Facebook and Ndizi TV News digital asense media YouTube on Ndizi TV News atera asomtandao ito www.ndizitv.net number ito SMS 0792192834 asigo mwanchumuri Ndizi TV sanga 90 asenchira bene karwe ekerengerelio kyao bonde Frida na manga beta kwa
kene kiwa tumanyango kurwa ase orogongo ororwa gusi. Okay, ase county ya Kisii ya Boritkorigoro nigo bonchereria bwabeta bogoteneni gwa Kigima maiga yabasai abamenyekante na Gen Z babeta bagwesoke bene nabo igo korobekana ase okwamireria omuswada w'ekibesa abo mwaka bw'ekiri 2024 no mwaka bw'ekiri 2025 nigo yabeterete abonchereria bange gosieka yabetege koleta sara enene chinga kyokorobekana kwa morembe kware kwa ene kigomurikito Dorcas Kema nabetega gutwariganiria orobotiro bonchereria nigo bwaturubana na gotena imeyo mocho Kisii chinga kyokorobekana go kwamireria omoswada bw'ekibesa bo mwaka 2024-2025 kwagendererete imeye county ywe gukwana negitaseni kyandizi iga bonchereria abo bateba buna nigo bagosira okorobekana okwo asengencho nigo bategeti ogwetigwa kwe finance bill eywe gukwana iga buno abantu abanyabiashara Kisii county government abachogi batoikire ntobwati besa chiogochoga Ruto ntobwati besa ngaitoko rusibe tosomeri abana squeeze togoche chiro tuani 400 aitokoira watamentere kirege ntonto konyara gwaka de school Norwesi erenki ntorugwaka ndio majibu ipatikane mbele. Hatuchasema biashara imeharibika. Pesa tunatoanga day by day ya tax na hiyo tax hatuioni wanaweka kwa mifuko yao. Sasa tunataka hii maandamano iendelee mpaka Ruto aone Wakenya wako serious. Maandamano mzuri. Maandamano mzuri. Hata ukiangalia siku ya leo, maandamano yenye iko saa hizi, maandamano yenye iko na amani. Hata kama biashara hatufanyi, maandamano ni amani. Kuna hasara sababu vijana wetu hawajagusa vitu za mtu na hawawezi guza, waliahidi watoto wetu hawawezi guza. Sisi hapa tunasumbuka. Mama baba wanasumbuka, wamama wetu wana wamefunga biashara, wanaenda kupea nini watoto jioni sababu ya Ruto? Taxi kila siku, hiyo taxi inaenda wapi? Inaingia kwa mifuko yao. Si atumie pesa alipewa kwanza asaidia hao watu wenye wanasumbuka. Yes, maandamano iendelee kila siku. Nigo bono bamamachirie omorai wense asogo tategererano kwegwebirero bya Bakenya chinga kiechiga Bakenya bagendete gwetera makongu au emergency. Sai nimefunga kuna kazi nitafanya leo. Sasa naambia bwana Ruto asikie wananchi wenye wanataka ashukishe hii vitu zenye sisi hatutaki. Hizi vitu ni za kukadamisha mwananchi. Tunaomba wacha Ruto asikize vile Kenya nchi wanataka. Hakuna kitu ya kupembeleza, tumpatia tu na aweze kufanya nini kusikiza vile Wakenya wanataka. Alikuwa anasema atasaidia mama mboga, vijana boda boda, kwa wapi sasa? Abonchereria abo nigo bono batebire buna nonya bakonyora sara ase gosieka biasara byabo kubwatekana no korobekana oko nigo bono barachi kogendera gosieka agosegeta korobekana kwa morembe goika chinga kichiria serikali ere igwebirero bya Bakenya na kweyeria omoswada bw'ekibesa bo mwaka o 2024-2025. Naomba tena zaidi iendelee kila siku mpaka Ruto atupatie majibu ni hii Kenya tunaishi aje. Haki ya ito tuandamane. Tutaandamana, tutaendelea kuandamana mpaka mwisho. Sababu tumeona ukweli kabisa unataka kutunyonga. Na ukweli mahali tumefika hatutaweza kulipia watoto hapa school fees. Ni kwa sababu yako. Tunaandamana tena tutaandamana maandamano ya amani Kenya. Sisi ndio tulikupigia kula na tena tumefika mahali tumechoka. Kwa hivyo maandamano iendelee na isike moto. Asubuhi sana tunaenda kutafuta lakini maisha yetu tunapata hakuna kitu. So sisi tunaomba kama President Ruto tuangalie kama akina mama wa Kisii County. Tunaomba utubadilishie anga, umetutesa sana. Mbaya basi tu nimesahau kama siaga. Viongozi tumechoka by the way. Tuko sawa. Maandamano tuko sawa. Na ndio tunaendelea kila siku na hatuchoki. Hatuchoki hata siku Ruto atakubali asarende. Hata sisi tuko nyuma yao. Dorcas Kemoma, Ndizi TV.
Mwanchumulilia Ondizi TV oyinomochie obosongo azakoranga niga bonchero babete bakwimurunganilia igoro yenchera kurubikana kwa bete goko bachinsemo au anemono engana ekobakoretwa nugu akirwa ekura nabo igokwe wokoboko nababunge kumuswanda oliolengete kiganja ge serikali bose finance bill asbabire bakurwa ebiriro byabo nabo ukwanira igoro yenchera okurubikana kwa tukwiranga mbakora obonchira ichukuligoro ntamanyanga fridingera kwanera igoro ngane torerenga taria basaibo kabajenzi bakwimurungani baka mamamboga babeta bako egwo semelenga ebintu mbichiko babigonchira lakini bona nenga kibabere bakoranga zakayo lazima ashuke bakoranga babere bako gechigwa kubwatikana ngaki obonchirire bwabo kogendera ikigeranga ningo babere bakonyora sale nene ebange keregendete gukina kirarituko omochogi wale gali atetaita sangereri kya no nyengo monchiriro yigataraba gakonya igo negetambukira kibwene tekulirwa sobo ime serikali ebeke gukora monchiriro ebeke kororobelia omonchiriria obugima abo igonta takoranga ningo babete bagwaka ekura tebusege kuro ege tindi musubati narabu na yaro chinga gagwaka ekura tabanga yaya abogima bwabeire bakonganga zakayo ikakurwa somoko mutoli oliko ko motego moko sekolene toko sabanga ni debwere serikali ebe egego tegerera ebirero byaba Kenya na kwene kinga babeire bago ene kinga ngochiko irani bale obogima buna enchera bogwendrate akero toko morikera ase omochio Nairobi abasaya bange bajenzi babete bagwesoke bene nabayigogo korobekana achinga kibabete bagwikirana ase ebunge ekiringa kyabo kyalenge ngakumerana nababunge bali bakwa omuswada w'ekibesa bw'omwaka w'ekirubere 2024 kirubere 2025 koboko asibaga niti kumanya ekiringa kyabo nkerekieke asikolende chinga kibayikiranete ase ebunge yo mbabete bagotongia ensemo yebunge yo mwanchumuligelia tengo tusase ensemo ya kabere studio tuimanye na rebetka okolekana asibunge Look at it again. Oh fuck. Wait. This guy. This doesn't make sense. Parliament is on fire. Can you see this? Fuck, Parliament is on fire. What is this, guys? It cannot be forced. Find a solution. Police, ipigia watu wa fire brigade. Niko pale. Anakaa huko. Chizi huko. Parliament inatoka nchi na Senate. Sisi sisi. Sawa ngoja.
manchumurelia Undizi TV chibisha chabere chigochera ase embeo ni chikoro kinga ayabete gakwene kigwa ase amagacho ye bunge ase ensemo yabali bali korobekana babete bagotongia na gosalia enibo yekerengo ekenene ime ye bunge enene elia ya Kenya ase iretinga ababunge gotamera obo gose gotamera erinde kwirenda kurwa ase gosiria amagima bose gotamera amagima bontamanyenga nkiro konereka ngane Frida kera sokoranga by the way getukyo goichania kero koranga ibintu bigosaligwa encherenga bunelia lakini rinde onyendere abasaye bali babete bakoegwa libagali abene waswana omulemba sensemelia tindo chinga kanga yonsi nabete gakwene kigwa Frida mulembe ki ebiri yetiri ebiri ngage wetu kunaende baso no mulembe aba bari gukwanira ya gukwana nkoyo Frida tena neke nengelinga nabinga turatebenga asensemelio bwanchani konyoranga umusacho chire sabali abe gago so ase nyumba yaye nyole murugyo ye obere gakoligi mwanchani mwanchi ndoche mata senaro mole mukubora Pirega no tenga baso no mulembe ya bale gosekero ebiri etara etigwa kinekero etigwa na kasalika bueno nyendi baba igorera baso mapema tangaya onstache tigo korekana Tagra bara kwenda baba kani ngati agweti ebiri ari korende ase bintu biri byabete bigosaliwa teribu yakero abantu bagokora okorobekana baba bagosalie ni bekagara naende kibese kiga kigo cyakorwa somo ananchi kibe kigo nende bangene ngoje nande bange yako ene kinga mwaka ne ireba ndengo chitere kuwakanira to ene kinga amagachali ebunge ngokorerwa renovation aigonga abasaye kero mokorobekana nonyo mwabere moko gechigwa mono atimo gosalie ibintu byaba Kenya ebine ibintu byeto yes korende boy gonta takoranga nigo omuliki omonene bwe kya makeria kya ODN ma Edwin Sifuna ibegoromo senator we county area ya Nairobi gawe sokibene na gukwanira igoro yenchera abakenya babete bakorobekana anomono ase abete gakorwa ukobole gocha sumurai bwense Dr. William Ruto we tigia emeremo asenchira ya bene kona nalibaga gocha ase abaraibande asengencho nigakomochi asugo tategera ebirero byaba Kenya tengo tore wango naralia ya amo senator we county ya Nairobi abwate igoro yengane. Yes, to William Ruto. Number 3, we want to commend the young people who have continued to pile the pressure on members of parliament to ensure that the voices of the people are heard. I want to say this again. Be afraid not. You have nothing to fear. This is your country and you will take this movement to its logical conclusion. We are here on standby. If there is any need or requirement or help you need from us, let us know and we will do it. I want to speak to the Kenya police, my brothers and sisters in uniform. Those young children on the streets are not your enemies. The enemy is the one shipping you to Haiti. Despite the position of the people of Kenya that we do not support the deployment of police to Haiti, he is shipping off our police officers. And to add insult to injury, he's only paying them a fifth of what they were supposed to be paid on that particular mission. We are being told our police officers have been paid only 20,000 shillings to go to Haiti. Yet William Ruto was given $100 million by the US government for this particular mission. He is eating 80% of that money and sending you off to face those people in Haiti. And it is against the wishes of the people of Kenya. So I want our police officers to know that the public is not your enemy. We are fighting on the same side. Even here in Parliament, members of the police officers who work here were supposed to be added money, 20,000 shillings in addition to the allowances they receive here. Their boss came here and told them that they told the leadership of Parliament that if police officers working here are added money to their salaries at Wataribu Kazi. And yet these people are working for the Republic of Kenya. The bosses in the police force plus Ruto are the enemy, not the young people in the streets there. So please, stop brutalizing these young people. We are on the same side. In fact, the police should be joining these young people to say Ruto must go. Number 3,
the country is bigger than William Ruto. What you are seeing out there is a total repudiation of William Ruto and what he stands for. The entire country has risen up to say Ruto must go. We want the president because he has failed. At this particular moment in time, even withdrawal of that bill will not be enough. William Ruto resigned as president of the Republic of Kenya because you have failed Kenyans. From your own home in Sugoi, all the way up the mountain, down the lake, across the coast, Kenyans are saying, you go because you have failed as a president of the Republic of Kenya. Yakigima mwanchu murigeria oyono mwaseneta we county ya Nairobi Edwin Sifuna Chengaki abetega kwa okoboko okurubikana nkukwa beteko gokorekana bulitukuligora sabereka gusegeta abasae kwanekebna nkuruwanira bale ense ya Kenya wega sensemendo berega komochia omorai winse kubwatikana no bokoreri bwaye samuganirie gotegerera abakenya amanchumureri Andezi TV boy goto koranga nigo abete ukonera anene muno igoro yenchira abakenya babete bagwesokia litukuligoro to koranga okurobekana nigo kwa biroko ba ase chinse mochiria achikwa ensemo elia ekwamerelia serikali okoboko nababere bakurobekana chi county buna chiti cha Kisumu nabo igo chinse mo au egati imeyomochi on Nairobi kurende litukuligoro ntoro chenga nonya county Kericho mbaigeti Zakayo kura so moko igoro akarwaswa asi county Kericho ujuru kwa nyoranga amaliko nalikiringa Dr. William Samoei Ruto as the president naro chinga bakurusia county ya Eldoret frida naro chinga nero yabetege gwo kalitukuligoro ingane korokinga nigo kurobekana kwa betoko ba mbaka chinsemo chirie chebeti gwakira serikali chikura Nyeri tukara Laikipia ane chinsemo ekyorokere koranga nigo omo Kenya bera korra ne serikali ase serikali bono egwendrate ebege koirege tambokero kya bwango na kone kinga ngochia kurusi bale ensemo yebintu biri bigendrate kumumiga omo Kenya kero kolgereria by the ile back ya dia au moraivense William Ruto kero kororinga na sensemo ya Kericho sensemo ya Eldoret tinga abantu babiri bagwesokia ni kama punda amechoka ebunda yarosire anekere bunda yarosire se gukontero musigo gabo yagenda igonga negento moraivense abone taikaranse aligereringa ngaye agosira abakenya by the way onya abakenya nabo bamwakirite chikura bakaba gwesokia sobongeiga ningi gako garana ende bagwesokia kwa mereri obaraibuaye igone gentabone taikaranse by the way aligereria soboime arorenga ngetambukiruki abone takokora asokolenta abakenya nge erebuya kegima yes nonya na sensemende tobeta koranga egatia babunge babeta bagwesokia buri tukuligoro nabo igokomochia omorai wense kubwatkana no bokoreri bwaye anene asibagende tagusira abasae kogendera kurwonerera obwene bwabo achinga kibabere bakoenekia nga barabu n'ababunge goikabaike asensemelie bunge nabo igo boikerania amaganyo ya bali babete bakubachara kondo manchumurielia tango tusasenseme ya kabere studio tuimanye ayo Zakayo must go. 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 Manchumurilia Ondezi TV abo nabavunge bali babete bakwamerelia omuswada bwechibesa bo mwaka oyo asiba igotobete koranga babete bagosoa ase okorobekana nabo igote banga Zakayo must go askurende Manchumurilia Ondezi TV ningana endrete imense icho Kenya astrabe tokendra kuyibwatia ase oboime nakumanye omo Kenya kirigento kendrete ase
NC2 Kenya. Twararengana na ababunge mbaroro babete bakorokia okogechigwa kigima kubwatikana no bokorerwe serikali ekero finance bill yari gosomwa gari sebunge twarukina no mubunge wanjala akagutaka ahiwete no negetabu kiria ke speaker yone bintu bikorakana no na babunge mbago kiri ninchira serikali yigi kobaira se koleno mwanchumuliria Undizi TV na twikira watabinga na bakenda gutubwatia se chinsemo au anemono imitandao ya Facebook na boigo umtandao ito Facebook Undizi TV News Digital Media ya YouTube Undizi TV News rawetera so mtandao ito www.undizitv.net osanyora chinsemero ngebere nainye amatuko 5 nabere ye wiki asendo chenga mbali pabera so imimoro beri wensakia ase emambi ya bono endo chenga jeria kerubo from Manama Bahrain Kingdom wikange kisi no ari imimoro beri wensakia Enoch Makori buogikorwa Musaraba Town imimoro beri wensakia Dominic Nyabuto mwali mukuru wa Keumbo Amasago Beze tuned in mpaka tamati. Karundo chenga Tom Masome korwa abumabacho nyaigwa Nyamira bwa Kirebya Evans Mokwa korwa Momo Saiba Keroka agotebanga tuko pamoja Amos Martin agotebanga Undizi TV fans watching live Ensakia show from Saudi Arabia karibu Job Maangi ambia mona sokongirani buyana iranire Edina Mwenga agateba korwa Kiseri and I'm present watching live. Omoigo wakinami pamoja Fred Moga aigabwa kire buya kuronya kinyomizi secondary miss call Fred Moga muturi memero berwensa ke Fred Onduko kurwa bitale bokire bonchari morenda sune kandani memero berwensa ke na bigondo chenga Edwina Omwenga ime yomoro berwensa ke obeire gago soa na boigo gakurwa ekerengerelio kiaye ase emambia bo Dennis Kerandi kurwa se county area ya Nakuru boigo no ale ime yomoro berio bwensa kigati abera so imemoro beri bwensa kia ase mambi yabono ngete wikiraka bumanchi omurigereria na batoko soa asense moya kabere ye studio tosio mechiduka keigo tokwirana nimbengo gwitia gwitre gazeti ya Daily Nation Enchebu na botambe gazeti ya The Standard korendekera chikoraga ensa emo nenu suboigo ndochiko banyora abageni baito anemono astrapto ukwanera igoro yechisemi nekegoli ekegoli ya Gen Z amoiboli oliole nkaga limanyanga abano bwate anye bale skuru anemono skuru ye secondary ni skuru yoboroso abunechi Gen Z ndochikoleta abamanyi asamangana alengete ekegoli yeke mbale naroche na umerete magokora ntenga chenesinkie ke chenesi aba chenesi abango bamanyo baito kubirika chenesinkie ke by the way nekirete ya sura za bana ya ntuchiko baroro bagocha bakoroko nga alpha igobono ebigoliebi ntuchiko imanya ase obo mastora chikotwara omworo kia Geoffrey Nyabuto Okeno oyibigoro yimonya kero gobwe kyombeke mekoroka kesefa ime ye rogongoro gusina boigo so Peter Mbarikiwa oyuboigo ole omunyakerogo ase ekiombege gosanga naboro kiwa no bari naboro kiwaba which skuru chichi secondary naboigo babeire bagosanga nabaro ase gomba chikubamanyia ase oboime igoro yekegoli yeke ni matenga no nyambo no iga aboro kiwa bange barenka mbatengerete Undizi TV boigo mujukwe manyigoro yekegoli yeke ngakibobwenderete kwebeka ime yekegoli yeke naboigo gukina ase chinchira chire chindonge ngona toraso mutumo komoke tobasa gosuka tobasa ko nyegera Undizi TV ubwansu bw'omugusi.
omwanchu muligiria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamo na sukoira chinsa chao na kuligiria televishoni yao na mbejemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera asu wakiresimi ase namba enotisano na ibere inyisato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bogo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito etyo chirebo shobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ekurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV omwansu bwomugusi omwana bwembe bakatebi omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana chingekero shomugusi Nyangwe so ni ngenda tingokora. Na koire ritime. Kora nyore ngabi. Oretera abantu simanya kitinge tuabeta. Wanjireyo. nanjire kerari tukori alamisi enseye monenusu ya maragoba ekineki ngekero kyomugusi tukuna gukwanira entekenene nokuinyorania igwa azitayo nobori ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusi bare abantu basomibwe batwade kisemi kinyinge lakini mbabwati insoni unatokuna gukwererega obunobukano obukano bumbu agatumekire engagi kinyangi cyareko jajiye baba jajiye timoni cyo magazine beni na igule beni morogoba maokoro nsara maya batina baguboreva engenkende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro nenga kiego kigocha kila rituko lia aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberi yo kwera numwiroroye rituko rya ijuma chinsa isano nemo chemugaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya barweiro semo bwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barweiro omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye omuligireria bwe televishoni ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asimerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enotisano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kuwabekire simu yao ime Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakunikirundekerene nagokorentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asile kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu uomugusi Ota Studios ugochaka omotinyo yiga ogatano na kabere imbe ya Ndizi TV Chisegi Omoroge Esisano Makora makoka mamu kwetu tupata musiki naenda mambiga mambi yeye mnatoka mpaka mambiga
tigandore kananga nanje kananga mondo ke gwetansa igandoro senga bare moyo obwanchani omwando umetenye metale yansi tine igana yo nyerata to mukungu wachita kare nikira litukuri Jumatatu gweka Ijumaa chinsebere nenusu chabutuko omwando mechi maboru. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Unasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Ayumwanju wegeta sidi kya Ndizi TV na bogo tubwate wetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na boigo usonje mirubiri yitwa chinsi 24 nyaranka na bogo sonje wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegoke Ndizi TV obwanso obumagusi. Omwanchu muliriya bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya television yao na mbegemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera asugo twakirezimi asinamba enotisano na ibere inyisato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndizitv@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cy'obwechiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwanso bw'omugusi. Omugusi ine kwabiri gukuriye skuringi ya asura abikira umwana gucingekero cingiya cy'amasomo bono eskuru ya Sister Mikaela Girls Secondary School yuko tukase bara ya Kisi Oyugis angena Cardinal Tunga High School Musocho naryo lichibuliao niko babwate birasi biya ebigare asabana bagosomera buya ebyo birebicenu asibuko babwate nyomba cyo kurara cingiya nande cincenu kirage aboro kiko bagosoma se skuru ye niko bali abacenu nabo igo babwate cimbo cingiya kirage abali bagosoma se skuru ye niko babwate bamanyi bigoro ase otawo mwenga mwano takonyora semi cingiya mbabwate computer lab eyurengiya asabana bagutumeka ci computer kwemanya nabo igo gosomera mbabwate boigo science lab asabana bagokora megilidege science eyubwate bintu byonsi asumwana waranya rumanyi bwigoro niko babwate library ngiya ase bitabu bicire ebyo umwana aranyore kisemi elyo asaserie asajaiga nigaragiya akomwana mazingira maya yogosomera niko boigo bagukina ci talent cyabana asibabwate scouts music group nemecheso ao onyolenga aigaboigo niko bagokinya umwano kebo Kristo asamange batari nako bakira esimi agirera muretu umwano anyora amasomo aigoro Naona ngoma imeshika sana. Lazima nitese. Ndio maana nimeileta studio. Karibu E-Generation Studio. Asante.
kama msukule niezeze zile vitamsukule nipete na such kind of love baby sing unanipenda. Generation Studios igoba bwato bukorera ubuya bunabono mbabwate photo studio asura kukibice cingiya cinsera ekyo abantu bawo baragusunze asama tukare bosyo mbabwate DJ Academy asoko bunduso muzike na wocho ganya cingero cingiya ekyo abantu bararengurya mariko mbabwate audio studio iyo egasoka amariyo y'amakironuko nagaiga mwanje are nayo gukora bare live streaming na bwigo mbabwate video shoot asibabwate ti kamera cingiya ekyo kibosoka kibice cingiya kweli komenta nayo mbabwate sound haya iyo erengiya asemesangerekano banyole asenyumbere ya Twin Towers lirongo lya gatano na kabere yani 7th floor ibiyumo cyokisi. Karibu E-Generation Studio aiga utapenda. Enyagitari ya Bosongo Medical Center kubwatana na Amuna Bethel Mose nigo bararubu linkoli bwabo sayani free medical camp asitinsemo aobune kubwatia etariki ya moyo mutinyo yiga ugatano na kabire umwaka yiga mbato kasekireria nyakoe kitariki bere cy'umutinyo ugatano na kabire umwaka yiga mbato kasinsamo kiricia kanunda Utility Buying Center na kitariki ne cy'umutinyo yiga ugatano na kabire mbato kasinsamo kiricia Musocho Nyamondo Primary igo bara linkoli amarira kubwatia urire bwe sukari buri bwa pressure mbarubo bakore buri bwa body mass index kunyara ko bagakoma munyagitari yani free consultation mbali ngori mubero mugima yani full body check-up mbali ngori amaiso na bwigo mbarwe amariogo abusa egatiyo bokorera ibonde ubonge tebyo musani atebyo musani toche turi ngoriwe ilikorende bujamasi wemibere yaito mwensi mwarigaririwe. Chombe chiboli hani cyatwarira amageja nda nteme kugisibika kabisa kageteboli kisibyo gosibya engombe imanya ko bangatiri koreta mabere pia ni ngamabere ngasiri pinga ne ngana mageja kai mwaga misati kayo mongna kale ro kale kwengesa bunike kakwe cyanga kitikale tata atali angana ngosibya njombo minto abo konguna nyorire ga chombe cyane ho kikabwata amagecha mange sana oro nataka ngandi sabunye yo bosie nabana tebe tukuno musani ona gante nango kora ikabire yiga basi nchisubye misa tichibu ati tichifatra ya mabere misati ngaki ya squeeze na jombo sibeli sabuni ngakikali kwanya ko igwano kemo keke misati tiga konya goteberera neti abantu so musano na gantebya manya iga esabuni neye gosibikianga tali chiombe hono buna nengire buya iga tiga ne bintu byo mbigo gokonya nakiwata abane kuruko eduke yeye kuruko enokem agirofet egotoka imeyo mucho bosongo bosongo sita naende bono ngoko kwandete ngoko ndoche rengi ya ga ngokeye omuiri getakagura ne na bugateire iga igwa na kiekale enter ndebwe kainde bone cyane kiri ga iga ne pete na kicho chikagara echiana tata echikore gusunduka yanyama lyanyaka ni garo chigoro mwaga misati amalyogo ye chingoko no ndagara wataba chindagere chingoko no chire chindagere chiombe no chire ekena bono nenda no kinayo chagete ndagara kurororo chindagara bakone chingi echikomenta ubunyamasi se boko yawo yango nyoliga neligo lilyabo taligo lilyo kwa boy neligo liligo kwa no mubuko mwaga misati na maene abosi wataba no enokem agrofet tinkolie barieteli ayenda iga enokem agrofet diabo diasoire misweti kangenda njikuri wana konko ende ndora mungi na malisera buli uri mugondo ende matebyo ngamangana nale mangana abere buyabo egera njikugura mario gaya none ndagera yechi ngoko echi na maine
tarira eduka ya Enokem Agrovet imeyumo chokisi banyore ase nyumba ya Kisi Kenyoro Farmers Cooperative Society eyurange na Market Plaza Goshe na buku banyora opposite Shell Petrol Station eyukale ya Karukiru Falcon Petrol Station. Bono niko bachakira urusagi rwa borondorogia imiye chinsamo chiri cha yogo angena yogo primary wigo na boko bakira eshimi. Enokem Agrovet, one harvest at a time. Ababwatani be kambuni ya Agritech Expo and Trade Fair nigo bako barigani bene ase amorokerero abo ayara beka gokorekana kitariki 25 na ibere cyo mutinyo gatano narimo omwako yega asensemeri ya Nyosia Farm imeye University ya Kisii. Gati y'ababwatani abara bagwikirana asensemeyo ngamona Bayers, Unga Farm Care Limited, Agri-Sidico, Trigger Chemicals, Koteva Agri-Science, Green Life Crop Protection, AG Revive African Limited, Murphy Chemicals, SCK Show Kisii Branch, Nyamira North Women Circle, Sifa Farms, Shant Delikekis, True Vets Techno Systems Limited, Ultra Vetis, K Plus Fertilizers Kenya Limited, Joseph Onsinyo Hubs, Yara Kenya, Bidco African Limited, Agroscope, Amona Sigma Feds. Mwensi mwariganirigwe asimo kuboligwa mwenyorere amabagaino elinde mobe mowikirana ase amorokereria yu. No mwene bw'icyanga cya mitumba kire cy'abana amuna bantabanere na nigota gitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari ntambe asago kirete iregisiri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbali bya mitumba bunabono cyanga cy'abana ntubwate ci household ntubwate ci wood ntubwate ci jacket ntubwate towels. We have all types of products cia mitumba baka ntubwate bikoro tobone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeri munyara ko mogo ja Mama Tefi Mitumba munyara ko mo kwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntowanetia baligereri bali siko bali batete gochaka biashara bachicha Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 Mama Tefi Mitumba kwanyorere karaboto kere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'umusongo ase nyumbiri ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimi na kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells aido bag mabera at a low price bada wewe welcome Uchakia gose kogendrea obonchore bwa mitumba inchumwa Mama Tefi Mitumba Bells. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. On Ndizi TV mkwane nubene ase entunda yende entunda ya kabere imeyo moroberi obwensakia asitokuba tukumulekera ayaire obolito chinsemo cha magazeti buna butambiniga gwotira gazeti ya The Standard nere Freda Kerubo nere bakumamanya gwotira asigazeti area ya Daily Nation ndochinga egazeti ya The Standard asimambi yabono ndochinga ni kononyanga ninjira akorokana ni go babegete amaliko bose bakabeka ebicha ere mwamuke gimata banga Deaths and Mayhem igoro yenchera abantu abeza gosiria amagimabo nabo
boigo chiburaburu kwene kiwa chinsemo au imense icho Kenya chikaki abasae beke olikeria gia jenzi abete bagwe soki bene na okora oko robe kana buno chigabo abo nabasae bali go babete bago ikira ase egali eria yaba nyanyimba ne mono ligo siara mache na kobanga noko ye gania ko ye salia ase egazile sanada ngani abantu 13 babete bogosiria amagima abo na bange koraswa nabo igogotirwa chingoma chindi enko bwatekana no kurobekana kwabete gokoba lituko lya igoro ase ensemo yomura igwense Dr. William Ruto abetega tebanga nigo ebikoro byaba Kenya bitalenge ebikoro biriya byabantu bali kurobekana bitalenge ebironge atebanga niyako birengania no kugania go kurusia serikali ase ere boy go monchumulia Undizi TV nigo igazeti ya The Standard ekoba gekogwekania okorobekana uko no korobekana kwa tokoba asenseri America Capitol Hill omwaka bwechiri bubere nemerongo ebere nemo ase okorobekana kwa tokoba emaiga yebendera enene seicho Kenya goikiwa na boigo aba Kenya korobekana goikera ase ebunge senate na boigo ebunge enene ase engana yakabe kwana legoro yo muwazi olia otenelete obolendi adendwale wesoki bene na otebanga nigo bono abanyimbo balia bekerengo ya National Police barabe bagusirwa na banajeshi asenchira yokone kinga ngochi koleta bale omolembe ase ensejo ya Kenya ase boigo engana atemurikiri asigazile sana nigo ababunge bakenya kwanza emo nemerongo kianda na batano babete bagwetia muswade yu ase ensemo yababunge kurwa ase ensemo ilikomere serikali gwetira ase kiama kia azimio emo na kianda babete bagwesoki bene nako wotakira umuswada uyu kura ase bugoro chisibicha chininge nene mono igoro ne ensemeria bunge abete gigo sambwa na boigo egali ekabagi go sambwa na boigo ensemo yaba Kenya ababete yomo obeta kubwati tiagas na kurutira aba nyimbo boigo ngoro chinga nigo ebunge yabate gigo saganwa na go sali ebinte bingi go saliwa yenko bwati kana na babunge babete bawakira umuswada olia wichibesa mwaka wichibubere nemerongo ebere na inyawika omwaka olia wichibubere nemerongo ebere na isano gatia manga mulekiri mi gazeti ya The Standard. Mancho murigeri atyanko aligani goikase gazeti ya Daily Nation page nentangani kerondo chenga nigo muri gazeti yo amurikirete ki abasae babete bagwesokia asobonge na bayigo gukora okurobekana Anene chinga kibarro kanete koge chugwane serikali ekikyabete gekubairira barabukwimukia egetambukiro nabo igogosoa ase amagacha manene yebunge anene kwamiriria omuswada wechibese kerbo igumuriki gazeti ya murikirite ngani gwabasaya bange ababete bagwesiria obugima bwabo anene abandi gutigerwa chingoma chintindi chinga ki abanyanyimbo babete bakoburukana gabo ase okoro kana kwale koene kigwano nyanabo nigo muri kibigazeti ya muri ketenga chi county emeronge 35 asense ya Kenya njabete chi wesokia wesaba sakurasi chi county chimbabete bagwesokia napo igo gukora okurubekana baigo muri kibigazeti yo namurikirete ngaki ebinto bechi million byabete bigo salika kubwatkana nukurubikana uko anene asensemeli yabo nchirire babete bagusire ebinto byabo nabaigo asensemo yababunge nigo chinyomba cyabo cyebete chigosariwa abaigo asechibiche cyo kirega bo manchi murigereria nchimurikirete umusayo yoreko kora okurubikana sensemeli ya Kenyatta Avenue yomochi Nairobi kero bali kogenda ase amagacha manene yebunge
abo igasepeje yentangani mwanchu mulgele chibicha chirabo ancheragati nga ki ensemeri ye dining room yababunga samaga chamanene ye bunge yabete gosibinte binge byabete bigosaliwa asensemeyo nawe sensemende nige mulkelete nga ki abali korobekana babete bagwesokia asensemeri ya Uhuru Highway imeyo mochi o Nairobi ilikuamerelia finance bill wigomba mulgerete omusubati hoyomo oyole kokora okorobekana asensemeri ya Nyerere Avenue imeyo mochi o Mombasa ekero kurigerelia boigo mulkiwe gazete yo na mulketenga chitariki 25 chimutinyo gatana limo mwaka gw'ikirwo 2024 elitukolera biri kwenyorwa asaba Kenya kubwatikana noko gosererio kurukobete gokwenekigwa asense ya Kenya okugotanya ko bago kwenekigwa ase amatuko amaega manchu marigerelia ndachikuba tokuigora so wimete batokumurikira enganeyo korende karongo sikabosiko ika ase page ne yakabere ne muriketenga kensemeri yechi hustlers babete bagwesokia nabaigo kokora okorobekana kero mulkiwe gazete ya muliketenga nigo abasai babete bagwesokia nagosoa amagacha manene yebunge elinde koerera ebirero byabo kera betege korokana nigo ababunge babete bagotama elinde koenekya ngango tolye bali obugima bwabo agosikabasigo ika anse page ne ya gatatu ne muliketenga kyababunge babete bagwetia finance birerit koreigoro anene mwanchi murigere keroro cyekibicha kimurikere gabu nabasaye bali korobekana kuamerelia finance bileyo kero emulikerete ngati yechinsemo chiria okorobekana kwabete kokorekana anene county ya Nakuru asensemeri ya section 58 ange ne nyombene ne yoborai imi county yo ekeronga abali korobekana babete bagwikirana ase ensemeri ya magacha sensemeri echinyomba cha omobunge arama naboiga sensemeri ya Mr. Chebor naboigo gokora obosari sensemeri ya constituency ya Kikuyu kero babete bagwikirana samagacho a CDF bakaba bagosamba magachayo naboigo egali eyo yabete yekwege kwa iskogabu asensemo ya Eldoret babeta basaya bomba beta bagwikirana asensemeri ya Timber Exo Club kyo ke getenenere gosekia betege kuigora bene no mubunge Oscar Sudi asibabete bakorusia ebindororo naboigo kagenda nabirobyo magega yoko yetonge abayigo asechensemo chinde mbabete bakorusia asensemeri ya Nyeri mbabete bagwikirana asensemo ya Mr. Wainaina ase supermarket yaye abakaba bagosoka n'ikindagera abakaba bagosoka n'ibintu biri bya electronics oiga sensemo ya Kisi mbabete bagwikirana ase ense gosinganigo okogoserero kwabete gokoene kigwa anene asabanya nyimbo babete bakubeka obolindi obotindi ase enka yaye Zahir Chanda sekorende anigo babete abali kurubikana babete bagwesoke bene nabo igo koene kyanga babere bakulira obwene bwabo asensemeri ya Lodwa niga basaye besogeti nabo igo gwikirana ase abisi cha CDF asensemeri ya Mr. Namwar oyole patron nabo igo muri kibigazeti yo namuri ketenga abara ikurwa sekia makeligia UDA mbabete bakonyorera chinga kichingongo anene ase omugabana we county ya Embu sisirimbalire ase cyobisi cyaye cyabete chigotongigwa nabayigo asensemo ya Nairobi ensemeri ya City Hall yabetege kubekwa ose yabeteke gotongigwa magega y'abanyanyimbo kulimya umurero ase supermarket ya Carrefour yabete eye koigwe binte binge naboigo asensemeri ya magacho a Uganda House egotoka anye na Kenyatta Avenue na kiyabete kegusambwa ngwikira litko ligoro abumarogoba aboigo nige muri ketenga
ekemanyireri kirikia UDA gose symbol ye wheelbarrow niga sensemeri ya kapenguria chabete chigo ikigwa avene agosika bosigo ika ase peja ne yakane ne murikerete ngaki ababwatani abagenda gwesoke vene na bago kubolia omurai bense koigwa ekerero kyaba Kenya anene korwa asoyo kwamerelia abokareri we serikali omurai beke magia ODM Raila Odinga na boigo egati ya bishop korwa sensemeri ya Catholic ambabe tabakuburi omurai bense gotabetanse ese gwete kwebari chiko finance bill yo mwaka bukirubere 2024 ekero Robert Robetero gosomwa bene noyo omurai beke magia Wiper Kalonzo Musyoka asabetega kuboria omurai wense wetigia emerimo nabo igogo tiga gutumika abanyanyimbo ase oko baswana ni gati na siasa ekero mo bishop korwa asensemeri osekyombekeriki aba bishop ya Kenya Conference of Catholic Bishops asebaborite omurai wense ngakoene kyanga ngoikaransare n'aba Kenya nabo igogo kwanerana nabo igokonyora lichibu lyogosikia ense ya Kenya bosio epeja ne ya gatano ne murekereto murai wense in Dr. William Ruto na kiritkore igora betaga soke bene nabo igogo kwanera ali beteka gokorekana nabo igokwane kigwa anene ase amaga chamanene yebunge kere berege kwani kigonga biri ne bibago byebete bigoso asense meli ekera ine kirigwe ngamba chiko babako mukige tambukiro yoko manyanga mbara babete bagoso ase bunge yo nabo gokora obosalia ekero abeirega kurwa egekuru gocha ase bali bagendete gusira okorobekana nabo kwene kyanga goikababe bakwimukirwa egetambukiro babaire bakorenta asara enene ase ense ya Kenya epeja ne ya gatano na rimo emurikerete okorobekana kuko betagwa kwene kigwa anene ekero muri kibigazeti ya murikerete nga ase chi county emerongene na isano na ibira sense ya Kenya anigo abasaye korwa se chi county emerongeta na isano babete bagwesoke bene na bayigo kokora okorobekana ekere murikerete nga ekegori ekege gia Gen Z ambabete bakoroke ugotesanika kwabo anena se ogotuguterale finance bill asibagendete koerera oboene bwabo ase ogotamenterwa evango osikabose kwikase peja ne ya gatano na kabiri ane muri kerete boigo gati abali babete bagoesokia ase okorobekana anene asensemeri ya Kirinyaga abaruke ba junior secondary school babete bagoesokia na korobekana asiba kumochia eserikali ase okona chachibesta chabo ekikonyara cyabiri kikobekwa ensemo yogo chikolika chintans kya junior secondary school ase omorobeli o permanent and pensionable terms ase finance bill yo mwaka w'ikirubere 2024 babete bagotera matera yo komochia okona chagwe budget yo ase che bilioni 13.4 abungati yabali babete bagwesoke bene ase ogokora okorobekana boigo manchumurigeri ambaye muri keretense meri yensemeri yekenyoro kya Nyagati village kegotoka ase ward ya Kariti constituency ya Ndia ngakibono babere bakomochia Musbati Miss Maina oyo oberega korokana gusira ensemeli y'ababunge abo bakwetia bill oiga sensemeli ya Muranga ni muri ketenga cy'abasaya bange babete bagwesoke nabo igokora okorobekana sebaganire oboene bwabo konyorekana boiga se county ya Kisii na boigo Nyamira ngati ya county kiri kimurekeire ase ogokora okorobekana county ya Nakuru Bomet Narok Kericho Samburu Nyandarua ngati ya county boigo kiri kimurekeire boiga sensemeri ya Kericho na boigo Bomet chonsi kimurekeire ase ogokora okorobekana ase page
ase page ya 5 na 3 ni murikerete nga kibono serikali imukire getambukiro nabo igokobeka ababwatania Sensemeri ya National Intelligence Service gukora obotuki kubwaterana n'abanyanyimbo gusaba bisa kora Sensemeri ya DCI koene kyanga bali bakora ukorobekana ngo bekwa bali byara ekere yaberege korokana nga abantu 12 babere bakoba abducted ase gwikira bono iga bataraba bakumanyikana ase bare abakagere nga nabo bakora ukorobekana asense ya Kenya. Mancho murigerera goika ase page ne ya 10 ne murikerete ngaki abantu abangi babeta bagusiria obugima bwabo imemu cyo Nairobi anene chinga cyo korobekana kwale gokorekana anene ase enyagitari ya Kenyatta National Hospital yaberege kwene kia konyora abantu 15 gwikira chinsa 12 cyamarogoba ababete bagutigerwa chinkoma chintindi asebetega kwanike wanganigo abantu babere ababete bagusiria obugima bwabo chinga kibabete bagwikirana ase ense egosase enyegitari eyo omanchi murigeria abungati yabali turabito kumurikira ababete bakonyora chinkoma chintindi ase egazeti ya Daily Nation korende wataka kwemanya mange nabo kwegorera egazeti yo esomye asobime Togoso asiga zete the Standard lochinga page ya kabere engana irebolito nigoro yokorubikana kwa beto kobali tuko legoro aze abasaba beto bagwesoki bene nakorobekana aze bagokana umuswada bwekibesa bunocha asiga zete the Standard yo nensemo ye bunge yabetegero samboa naba bali korobekana lituko legoro nabo igoro che asiga zete ya the Standard page entangani asokobeko kwane wokobe nigo egokwan ni abwo naba ino munyanyimbo betega gutama yemaga yaba bali korobekana ko babange nako bagwa chinguru boigo megazete de sana to chabasubati bakorobekana na boigo as a county ya Kisii nigo abasaba bete bako minyoki abanyanyimbo nako rundia egari yaye asbuno chabasabo nigo bandete ko yakati selfie maega yoko minyokia abanyanyimbo boigo no tocho musubati yomo ndega korobekana county kamego korobekana kwa bete migori boigo na boigo egachichi county chinyinde page yaka kwanera igoro iyo boigo yebintu bebete bigosaliwa turochinga ebunga nyabete gosaliwa abaseba ko kemerero na boigo turochinga abo nabantu bale korobekana ase chikoro duskobusoka se page yakane ni kwanera igoro yaba Kenya na boigo korobekana wa Gen Z si ukwanera ase wimeninga basaya babete bagwesoki ase obonge kigima na kora ukurobekana buna troche ase the Standard abuna basaba basoka ase obonge mi county ya Nakuru na kora ukurobekana toskebusika sobo page ya 5 ukwanera igoro yenchira sobo umurayibwense Dr. William Ruto arugongoro Rift Valley boigo ukurobekana kwa bete koba okonge anemono ase umuchi Eldoret ni ukurobekana kwa bete koba ase abasaye babete bago samba ekoti enene ime yomuchi oyo Nakuru nabo igo stagura na gusalia binti inge maega yokubwa abanyanyimbo chinguru ase bali babeta kanyara chingoma babete bakomyekirwa ase nyangitari ya Moiti Chinga Referral Hospital wekase page ya 5 nemone ukwanira igoro yenchira abantu bali kurobekana babete bagosoa ime ye bunge na gusalia ebinto yemaega yogo yoko bunana boyo soa ase ebunge enene ime asurutinga uno mubunge olia oyembakasi East babo wino yobetaka gutuma kurwa ase obenga kulina egeita nago soka ase ebunge tuskoseka se page ya 5 akabemige ukwana igoro abanyimbo ababete bakorasa oyomo na boigo gutigira abangene chingoma chintindi ime echinsemo ase orobongo orwa Nyanza na Western ase boigo nigotocho okurukono ko tokoba ase chinsemo ekali yomo MCA oyore minority Bruce Marura ime
county ya Kisii yabete boigo geusari tosukuse kase peji yagatana atatu ni gukwanera igoro yenchera ukurubikana kwabete ukoba asorogongo ruwa coast asabanya nyimbo babete bagutumana na bali bale okora ukurubikana ase orogongo uru ase bali getiko so ase status yose nyombe ya Mombasa kase peji yakianda gukwanera igoro yomora ibunsi Dr. Lembruto oyo otabeta katekera abakenya nabo igokobaruka muna ego bali dangerous people asebono ababere bakora linga state of emergency means ya Kenya asentere mu kurwania mungana ya yokurubuka ntosko sepeje 10 niye kwanera igoro y'abantu babete bakobwatwa na koirwa ase batamanyiri ase bali batubeta kuwata senjera itari ndonge basasomo no Kenya mero nga abductions abo bataramanywa ase bali epeje 10 ndongo tukolero mwantu ndizibe kumulekera amangana alengete amagazeti ndikwemanya amange abo kwigorera igazeti eliyabuyanje nabo igo obe gogwesomera ase oboime korendo mwancho murigereria bunereri tukoreya Jumatano nigo tukumulikira amangana yechisemi nenda bagendi baitu babere bagwikirana ase studio igo togosoa asensemo ya kabere studio tusiome chiduka keigo jomangi ngoira nara sege kege kekerebosio abe bakagusanga nabageni beli tukoreya lero.